Helo, siwmai, fi yw Menna Machreth a fi yw Cadeirydd Cymdeithas yr Iaith. A ni wedi cael dechrau rili dda flwyddyn. Dydd Sadwrn diwetha, fi oedd na rali gyda ni lawr yng Nghaerdydd a gafon ni lot o gyfnogaeth wrth ein aelodau ni. A lycan ni ddiolch yn fawr iawn i chi am y gyfnogaeth yna. A'r her nath ni osod i'r llywodraeth oedd i bod nhw yn rhoi mesur iaith cyflawn i ni. Mesur bydd yn rhoi hawliau statudol i bobl Cymru. Nawr, y diweddara yw bod na bryder amdano'r gorchymun sy'n mynd i ddod o Llundain i Gaerdydd. Fel chi'n gwybod siwr o fod mae cael mesur iaith cyflawn yn bolisi llywodraeth. A ar hyn o bryd mae'r cynulliad yn aros am y gorchymun i ddod i Gaerdydd, sydd bydd yn dweithio nhw pa bwerau bydd gyda nhw i ddeddfu dros yr iaith Gymraeg. A yn y newyddion yn ddiweddar, ni wedi clywed lot o bryderon amdano beth fydd yn y gorchymun yma, LCO, maen nhw'n galw fe ar y BBC. A mae yna bryder mowr bydd dim hawliau statudol da a chyflawn bydd yn rhoi sylfaen da i bobl Cymru ac yn datblygu bobl Cymru a'i perthynas bobl Cymru da'r Gymraeg. Felly, beth yw hawliau? Wel, yn syml iawn, mae hawliau bydde'n galluogi ni i ofyn am wasanaethau trwy gyfrwng y Gymraeg. A ni'n meddwl ei bydde fe'n rhoi llwyfan i ni ar sail cyfreithiol yna i ofyn am y hawliau. A mae'r un peth wedi digwydd gyda'r deddf anableddau. Maen nhw wedi gallu cael y sail cyfreithiol yna i ofyn i ddadleu hachos te. A ni'n meddwl byddai'r un peth yn gallu digwydd gyda'r iaith Gymraeg. Mae'n rhoi sylfaen i ni i ddadleu yn hachos i ofyn am wasanaethau. Enghraifft, dwi wedi bod yn gofyn i oren am gael bil ffôn yn Gymraeg. A dros y blynydde mae oren wedi bod yn gweud, wel ie, bydde fe'n neis yn ni'n gallu cynnig bil ffôn i ti yn y Gymraeg, ond yn anffodus ni ddim wir yn becso a does dim deddf yn gorfodi ni, felly pam. A does dim diddordeb gyda nhw. Chymod, falle bod chi'n llwyddiannus yn rhai beth chi'n gofyn amdano, ond gyda oren dwi wedi bod yn anllwyddiannus. Petai ni'n cael mesur sy'n seiliedig ar hawliau, bydden ni'n gallu mynd at oren a dweud, wel, chymod, mae yna ddyletswydd cyfreithiol arnoch chi fan hyn, dwi eisiau ymyl yn y Gymraeg. A bydde hwnna yn rhoi sail cyfreithiol yna i fi ofyn am ymyl yn Gymraeg. A wedyn, bydden ni yn gweld yn raddol bach gwasanaethau yn datblygu yn y Gymraeg. A os bydden nhw'n gwrthod, bydden ni'n gallu mynd at beth ni'n galw am Comisiynydd Iaith, ni'n galw amdano hefyd i fod yn rhan o'r mesur. A bydde fi, os bydde rhaid, yn cosbi oren os na bydden nhw yn dilyn y ddeddf te. A ni'n meddwl taw dyma'r ffordd ymlaen. Mae lot o bobl yn gofyn pam deddfu yn y sector breifat. Wel, ni'n meddwl bydde fe'n hollol rhagfanllyd os mae'r cwmnïau yma ddim yn cael eu cynnwys. Achos, yn 93, y deddfiaeth diwetha, oedd na y sector cyhoeddus wedi dod yn y ddeddf. Ond wrth gwrs, erbyn heddi, mae popeth wedi cael ei brifateiddio. Mae gwasanaethau ni gyd yn cael, bron i gyd yn cael ei darwaru gan y sector breifat. Felly bydde fe'n hollol hen ffasiwn, di-synwyr a di-bwrpas. Petai ni'n cael mesur iaith sydd ddim yn cynnwys hawl yn y sector breifat nawr. Bydde fe ddim yn gwneud unrhyw gwahaniaeth, bydde fe ddim yn symud ni mlaen, bydde fe ddim yn dod â'r Gymraeg yn rhan normal o'n bywyd dydd i ddydd ni. Felly, beth i ni'n gofidio amdano nawr yw bod yr LCO yma ddim yn mynd i fod gyda'r sgôp i roi'r hawliau yma. A mae'n bryder mowr i ni nawr, a i ni'n gofyn am eich cefnogaeth chi fel aelodau i gefnogi yn galwadau ni, a mae'n gyfnod hanesyddol bwysig, mae'n dyngedfennol, mae'n bosib dyma'r flwyddyn bwysica mewn 15 mlynedd i'r iaith Gymraeg. Felly mae wir angen i roi pwysau ar llywodraeth y cynulliad, y glymblaid yn y cynulliad, a hefyd ar Llundain oherwydd ar hyn o bryd maen nhw yn gwanhau y pwerau bydd yn dod i Gaerdydd a byddwn ni methu cael y ddeddf i ni angen a deddf sy'n ni newid
gwirdroi yn bywyd ni a gwirdroi sefyllfa'r iaith Gymraeg yng Nghymru. Felly, diolch am eich amser chi a diolch am wrando a cadwch lygad mas ar yn gwefan ni am fwy o wybodaeth ar diweddara. Diolch.